Ketemmona lekka. Cut. Cut, iya. Loppaè polè. Langsung. Um Raib arebbhâ. Aduh, ya Allah. Wis kèto. Tambah èngghi kan, ghu masalah tadi. Aman. Coba. Wis, ngènteng. Langsung kopi. Kok sadar kok. Engko' kamera cek ganteng. Enjâ' embu' jâ' kana. Cè' rèng Ah, tang kamera, Bos. Terus sepedana bucur. Kamera. Action. Aduh, teppa' putar ke kiri. Kiri polè. Kacer. Kiri polè. Soalnya, ya Allah. Enjâ' sengaja aja, Zul, aku tuh, Bro Kasrori. Ayo, celleng lan. Aduh, anu. Pelanggaran. Iyâ, meneng kamera. Salah selina. Teppa' ka sè lopot ongghu. Teppa' ka sè lopot, kan, jiyâ. Bapak. Teppa' ka sè lopot. Pak. Tek, Pak, ya. Apa seksi ghâllu kira seneng gitu. Hah? Dari, ulangi polè, dari jaga. Polè, Bos. Baba nih, nggak, ya? Pedesaan. Orang pedesaan. Ngopi, Bos. Dulu, Bos. Aciling hedo. Padâ apa nih celingan kok? Ya, ta' la cangkong puasa di mata. Cut. Berapa? Apal. Dari. Bos, cantik. Betul. Lah, kok terus apa ngala' frame di atas deh, iya, Cit? Ganteng, Jan. Nah, ada, iya. Mun teppa' jhâlân. Nah. Iya kan, malah kita kan kayak dari bawah. Action. Duh, enjâ' embu' jiyâ. Cè' rèng kan katè sè soro naè'. Apa dari pinggir, apa dari lo' seru? Kan lo' akejer, ya? Iya. Iya, wis, deh, baik. Nah, spesialis ngala' ghâbây dari atas, ibu kok, Jan. Ayo, coba, coba, coba. Coba, salah jhâlân. Dan keluar frame, ya? Iya. Ya, langsung, ya, dah. Cek lako, guys, ya. Action. Ayo. Kok tapi lo lihat jeling ke kamera, kan ganteng kan, ya, kan? Heeh, iya, iya. Ah, deh, iya. Oh, ganteng, Bos. Pak Kocan kok pada wae sing nyuting. Bikin masalah, iya. Enjâ' teppa' ka sè lopot ongghu. Lo' iyâ sè ongghu. Ah, dobel, dobel. Teppa' ka sè lopot. Lo' iyâ sè ongghu, ganjil, ganjil, Tip. Lan, arapa, Lan? Telah tahu hidup tapi mau separuh, ya. Enjâ' deh, ya. Deh, deh, iya kan, kan. Kok sing ngevlog lo' ketawa, Bos? Ibu nih ngevlog lo' ketawa, ya. Kan ngap. Apa? Apa, Jan? Hah? Ada terakhir, Jan. Ayo, gue. Wih, Kak. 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 Apa itu? Betul. Tak apa-apa lah. Iya, ketela, kawat lampu. Jarang mulai pergi sampai atau lele.